107,7 dan 105,9 FM. Pro 4 Banjarmasin, suara budaya Banjar. Suara budaya Banjar. Suara budaya Banjar. Pandiran Baisukan hadir dengan obrolan menarik, penuh hikmah dan kearifan lokal khas urang Banua. Menambah semangat dan pengetahuan, kita bekisahan hal-hal menarik dari seni budaya, pengetahuan, sampai petuah urang Banua. Jangan kada ingat, setiap Senin sampai Sabtu pukul 9 hingga 10 Waktu Indonesia Tengah. Hanya di Pro 4 RRI Banjarmasin. Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. Jangan kada ingat, dangariakan tarus 87,7 dan 105,9 FM. Pro 4 Banjarmasin, suara budaya Banjar. Suara budaya Banjar. Suara budaya Banjar. Pandiran Baisukan Pro 4 RRI Banjarmasin. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat baisukan gasan pian berataan pendengar dan pemirsa Pro 4 Suara Budaya Banjar. Nah, hari ini kita bertemu pulang di Pandiran Baisukan. Pandirannya kalau setiap hari Kamis nih rami, Bang. Urangnya banyak. Lawan bubuhan pamadihinan. Apalagi hari ini nih topiknya tentang adat perkawinan Banjar lah. Bakawinan. Mun bepander tentang bakakawinan nih kayaknya rami pang lah. Tapi yang jelas ini nih sesuatu yang sakral lah. Nah, kalau itu dalam adat budaya lain bakakawinan nang lah, nah, tahu apa. Inggih. Nya selain rame, sedih jua kira-kira. Tapi yang jelas, karena ada adat budaya kita ini mulai dari awal lah, mungkin ada apa ngarannya, ada jujuran, ada badatang, ada apalagi macam-macam lah. Macam-macam. Inggih, inggih, inggih. Pian yang paling tahu, apalagi sudah pengalaman lah. Nah. Ada kah yang belum? Nya ada, ada nah handak lagi kan. Labaram lah. Oke. Nah. Nya berdasarkan pengalaman lawan berdasarkan membaca artikel, Bu, atau membaca buku. Yang belum pengalaman siapa? Nah, itu pang, Bu, yang membaca artikel tadi. Cuma ulun takutannya hari ini pembahasan bukannya perkawinan adat Banjar, anu, pembahasan pengalaman Padil nang gagal. Oh, lebih kepada anu lah, menujunya lah. Menujunya selalu ada halangan rintangannya. Iya. Praknya nih lah. Praknya lah, jangan itu gin lah gitu. Iya, iya. Jadi mun handak mendua kali atau tiga kali itu tinggal menghafal aja lah. Sahri memang sudah yang fasih lah gitu. Ayo dah, ulun serahkan aja lawan pian bertiga lah, silakan. Iya, bismillah. Buah, buah mantega. Tumbuh, tumbuh di kota. Buah mantega tumbuh di kota. Nyaman, nyaman buahnya. Dijual Ucapan salam yang pertama. Waalaikumsalam kami menjawabnya. Salam sejahtera untuk kita semuanya. Batamuan pulang lawan kami batiga. Acara mabar madihin bahabar hari ini acaranya. Mudahan pian mendengarkan ini di mana haja selalu sehat jiwa raga lawan tetap semangat menjalani aktivitas hari ini tentunya. Dan dengarkan terus RRI Pro 4 Banjarmasin tercinta. Suara budaya Banjar sungguh luar biasa. RRI Banjarmasin memang paling istimewa. Sekali di udara, tetap di udara. Di udara. Awan. Bertemu kembali di Madihin Bahabar setiap hari Kamis. Bersama kami mengawani buhan pian di mana pun babaris, baik nang di rumah sambil bamasak atau manumis, baik nang di rumah sambil manjaga anak supaya kada manangis, atau nang di jalan ini manampuh garimis, atau nang di kantor gawian kada habis-habis. Bersama dengan kami tiga pemuda tampan nang urangnya manis-manis. Oh, iya. Bersama dengan ulun ini bangaran Arif nang bungas kaya Teletubbies. Kalau nang di tangah urangnya sugih nang kaya Upi Kumis. Kalau nang di hujung banyak banar ini disukai binian nang kaya Hotman Paris. Sambil mandangar mudah-mudahan pian kadada nang manangis. Pada hari ini acara nikah Banjar nang dibahas mudahan sampai habis. Sabalum balanjut kita malangkah betis, ada sabuting pantun di muka tadi kita harus baca supaya bernada puitis. Silakan bacaakan pantun di awal gasan Sahril nang manis. Nang manis buah mentega kaka ai tumbuh di kota. Nyaman buahnya jual di pasar. Mari kita jaga adat budaya kita. Salah satunya adat bakawinan urang Banjar. Iya, kembali pulang ya kalau di acara Mabar Madihin Bahabar. Ya, pendengar di mana aja, salam olahraga. Salam budaya. Salam budaya. Iya. Ada tang olahraga kami soal tadi ngapa? Iya, pasti kita harus berolahraga terus kita. Arif kada sing olahragaan kami pina batuk nih. Iya, biasa olahraga kita jua. Oh, iya, iya. Olahraga di dalam pikiran nih. Itu ngarannya bapikir. Bapikir ngarannya. Itu ngarannya bapikir. Tapi ada jua yoga kan, itu tuh kan masuk olahraga lah ya. Yoga. Yoga itu kan menenangkan pikiran, merilekskan pikiran. Merelakan tubuh ya, nah, itu bisa jua. Aku relax, relax, relax. Anu, aku yoga, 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 kada relax, kada kasurupan. Pikiran kosong lah. Tapi kayaknya kita kada mungkin pang Rip ai kerasukan. Kenapa? Pikiran anu, karena kan kerasukan tuh pikiran kosong kan. Iya. banyak pikiran. Anu jar, kenapa jar jadi awak pina kurus banar, coba pang jatuh olahraga dan pikiran, jarku olahraga kok di pikiran aja. Jadi awak kurus kan. Bujur aja Arif nih apa namanya otak tuh kada kosong ya kalo. Cuma nang lain kosong. Nang kayak di dalam dompet kah kosong ya kalo. Itu pang utama. Tapi padahal jar Arif awal bulan masih aja belum masuk lagi transfer. Tapi kada apa ya kalo. Anu kada apa-apa dompet kosong, yang penting rekening. Nah, rekening kosong. Tapi kita malam hari ini kada membahas tentang rekening lah. Tapi berpengaruh jua nih tema kita. Oh iya, bujur, bujur. Dengan rekening. Oh, bujur, bujur. Karena bilanya biasanya mamadihinan ya kalo rancak tampil di adat budaya Banjar. Bujur. Salah satunya bakawinan. Bujur. Hubungannya dengan rekening tadi apa? Nah, ada kayak ini. Hubungannya rekening dengan acara, dengan tema kita hari ini kan bakawinan ya kalo lah. Iya, Kak. Kalau bakawinan bilanya rekening kosong kada kawa baacaraan. Nah, itu. Dan gara-gara bakawinan rekening kita bertambah sedikit ya kalo. Ya, karena job tadi lah. Iya. Job. Bujur, bujur. Bujur ya, ada masuk akal lah. Ayo. Ya, masuk akal lah. Setengah sedikit barangnya. Iya, bujur. Rekeningnya aja banyak isinya kada ada. Nah, Bang, bicara masalah rekening tadi ya kalo, berarti itu ibaratnya hubungannya dengan duit nih. Nah, biasanya adat orang bakawinan orang Banjar nih identik jua dengan duit, Bang ai. Itu berataan acara ya, perasaku nang berhubungan lawan duit. Bujur, tapi berataan kada adat perkawinan. Kada, tapi kan biasanya di adat Banjar ini ada jujuran. Nah, jujuran itu pakai duit ya kalo. Bujur. Nah, itu salah satunya prosesinya telah. Prosesinya, tapi sebelum itu kan sebelum ngantar jujuran ada lagi ya kalo. Nah, kan mana paham bener. Karena kenapa kita bawakan tema ini ya kalo? Iya. Karena ikam rancak lo sudah maanuakan urang. Ya lah. Aku mau apa namanya macoblangnya orang. Nah, itu ya kalo bahasanya. Maksudnya mengalami itu ya lah. Iya, memperhatikan. Tapi kan memperhatikan lah. Dan jua kan memang Abang Sahrian ini memang ibaratnya bukan pengalaman Bang lah, tapi memang sidin sudah menjalani. Iya, sudah. Nah, pian kan sudah menjalani. Ya hari ini sebenarnya ulun belajar. Makanya ikam sudah rancak ya menjalani, tapi kada jadi-jadi. Dibongkarnya di sini ya Bang lah. Makanya hari ini sekaligus apa supaya jadi kayak apa nih kami Iya, bujur. Belajar nih. Nah, itu kan pasti ada biasanya entah itu mitos kah atau tradisi ya kalo. Nah, Yang harus dijaga, nah, harus mungkin dijaga atau dijalani di setiap apa namanya adatnya ya kalo. Iya. Nah, tapi kalau kita membahas tentang adat nih lah, apalagi di zaman wahini. Nah, banyak lo mungkin apa bubuhan masyarakat nih han gugup-gugup sudah bapandir. Kayak handak dikawinakan gitu lah. Nah, kayak orang bujang nah hanyar dikawinakan ya kalo rasanya nih dak dikduk ser. Oh, belum sana nah. Iya, udah. Ada kan bakupiah hirang sini. Penghulunya aja. Penghulunya aja lagi. Harusnya aku tadi bakupiah lah, jangan harusnya itu topi hirang yang dipakai. Harusnya kopiah hirang ya kalo. Tapi nang ngaran kita pandir masalah Nah, masalah adat tadi ya kalo. Masalah adat nah, kan sebenarnya adat nih jurang tradisi nih ya kalo, artinya nang ngaran sebuah tradisi ini di beda tempat beda jua biasanya tradisinya ya kalo lah. Nah, bujur. Jadi misalnya kita bahas hari ini belain lawan daerah-daerah buhan pian atau tempat buhan pian. Jadi yang kami bahas ini yang kita tahu ya kalo, nang daerah-daerah kita nih ya kalo lah. Nah, karena kan Banjar ini kan ada Banjar Kuala, ada Banjar Hulu jua nih. Bujur. Jadi kan setiap daerah tuh mungkin ada beberapa perbedaan bahasa, mungkin jua prosesinya. Prosesinya. Nah, terus itu ritualnya dan lain sebagainya. Nah, jaka berhubungan jua lawan zaman wahini nih. Banyak orang-orang wahini nang bakawinan, apalagi anak-anak mudanya nang sudah handak banar terpengaruh budaya-budaya asing nih ya kalo. Jadi misalnya adat kawinnya itu kada memakai baju Banjar, menuruti budaya luar negeri, pakaian Eropa kah, pakaian Timur Tengah kah, modelnya gitu. Jadi supaya mengikuti Banjarmasin Timur kah? Banjarmasin Barat, Banjarmasin jua. Banjarmasin Tengah. Ini kita berhitung kecamatan kah? Iya, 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 iya. Hanya Hulu Sungai Tengah ya lah, lawan Hulu Sungai Timur. Adalah. Adalah nang itulah. Nah, pokoknya apa namanya adat Banjar kita nih ya kalo, baik nang di timur, di barat, di selatan ya kalo. Nah, apalagi anak muda wahini nang paling kada nang kawin-kawin wahini kan anak muda nih ya kalo. Iya, bujur. Ada jua pang nang tuha. Ada jua pang nang tuha ya kalo, tapi handak jua aja nang modern ja, modern konsepnya, apakah konsep Eropa, konsep Timur Tengah dan lain sebagainya. Konsep Korea-Korea ya kalo. Nah, jadi apakah itu akan meninggalkan adat-adat kita yang dianggap kuno sudah gitu nah. Iya. Atau pakaian adat Raja Banjar kah? Iya, bujur. Nah, gitu tuh. Jadi Penghulu Sahril, kayak apa awal pemulaan misalnya kita hendak dalam tradisi di Banjar ini kan tadi ada sebelum benikahan, sebelum jujuran tadi ada tradisi-tradisi atau awal-awalnya kalau dulu. Iya. Nah, kira-kira dari Penghulu Sahril nih ada kada Nah, anunya, kita dulu kan, pemulaan tuh apa dulu? Mun wahini kan mungkin kakanakan tuh bahandakan dulu gitu ya kalau. Nah, prosesinya tuh Anu lah jar urang tuh ibarat step by stepnya teh. Mun bahandakan ini ada istilah bahasa Banjar tuh ngarannya tuh basuluh. Basuluh. Ya kalau ya kan? Basuluh, basuluh itu kan beda lawan badatang ya kalau lah. Basuluh itu istilahnya kan kayak nang mengenal urang nang calon nih. Iya. Biasanya nang basuluh ini kan entah pamannya atau mamanya atau Keluarga lah. Keluarganya dari mempelai laki-laki atau mempelai perempuan nang hendak mengetahui kayak apa garang calonnya nih ya kalau entah menakoni tetangganya, entah menakoni keluarganya kan dulu si anu nih kayak apa garang dulu orangnya. Nah, kan, ibaratnya kan sebelum anu itu kan basuluh dulu ya kalau basuluh, basuluh ini artinya ya tadi hendak tahu nih mempelai lakian atau biniannya ini orangnya nang kayak apa, muhanya nang kayak apa ya kalau lah. Nah, kayak itulah istilahnya ya kalau lah. Kalaunya nih kan ulun kan di Kuala nih lawan Fadil lah. Kalaunya Arif nih kan di Hulu nih. Nah, kalaunya ada di Hulu tuh kayak apa biasanya basuluh jua kah sambatannya? Ada jua pang itu tuh artinya ada beberapa orang yang memang basusuluh, tapi itu tuh kan zaman dahulu banar ketika memang orang-orang yang mempelai ini yang terlibat ini kada saling kenal. Bujur. Kalau wahini kan pada-padanya pilih saurang lah sudah, lalakian binian ini pilih saurang, jadi biasanya tradisi basuluh tuh kada lagi, walaupun ada jua tetap dalam artian misalnya lalakian lawan bibinian ini sudah bahandakan terdahulu, kemudian dari pihak lalakian ini, keluarga lalakian ini lalu ai memantau-mantau kayak apa kehidupan biniannya itu tadi, menakuni kepada orang-orang yang misalnya keluarganya kah, tetangga terdekat, kekawanannya, dan itu tuh kalau boleh dibilang basuluh ya basuluh jua kayak itu. Dan biasanya orang-orang yang basuluh ini kada harus basulah lah. Aduh. Iya, jadi ke situ lah arahnya lah. Maka caranya ke Sahril lah. Kada, jadi itu tadi kalaunya bisa dibilang basuluh ya basuluh jua lah. Walaupun caranya kada kayak bahari banar. Kalau bahari banar kan karena dicariakan orang, lalakiannya misalnya lalakiannya bisi harta ataupun sudah siap untuk menikah sudah, tapi belum ada calonnya. Biasanya kan dari pihak keluarga mencariakan dan itu basusuluh tadi. Tapi karena wahini ini sudah lalakian lawan bibinian sudah bahandak-handakan, Bapacaran lah istilahnya ya kalau. Bapacaran sudah dan lain sebagainya. Jadi ya adalah yang memantauakan misalnya bibinian ini nih kayak apa orangnya. Tapi itu tuh bilanya dalam lingkungan yang sama atau dalam satu kampung yang sama. Misalnya berbeda kabupaten aja sudah jauh lah. Jauh sudah ya sudah ya diserahkan kepada lalakiannya ai. Ya, nah kayak apa kayak apanya ya kalau lah. Apakah mempelainya kayak itu? Nah, itu ya berkaitan dengan jar pian tadi, apakah kita tuh ini tetap melestarikan budaya Banjar apa adat-adat bakawinan nang bahari kah atau kada? Sebenarnya tergantung kepada yang ngaran kita perkembangan zaman kayak basuluh tadi nah. Artinya kan dengan HP kawa kita sudah memantau orangnya. Artinya tanpa basuluh pun sebujurnya kawa aja. Misalnya lawan anu, misalnya anu, abahnya, abah handak melihat pang jar lah, Nah, adalah ada kah gambarnya? Video call ini ya kalau. Ya nah, ya kalau. Video call, oh kini kah bagus enak kayak orangnya. Nah, ya kalau amun bahari kan suruh pang ke rumah jar. Nah. Nah, itu salah satu basuluh juga. Soalnya abahnya nang mangawini lah. Harus salah anu lah. Salah. Salah incar. Salah incar. Nah, inggih. Nah, jadi kan mungkin nang bahari-bahari itu sebenarnya masih ada tetap mungkin jar Bang Arif tadi yang memakai basuluh itu ya kalau Bang Arif. Cuma sistemnya wahini ya kalau Cuma sistemnya yang berbeda mungkin lah karena mungkin wahini kita kada kawa mungkiri jua bahwa apa jar urang revolusi industri ini 5.0 sudah ya kalau 5.0 nih ya. 5.0, tapi kita jangan mengesampingkan juga bahwa memang ada basuluh itu ada ya kalau. Nah, itu kan asal katanya suluh itu apa namanya? Suluh pang kayak colok obor nang anu tuh ya kalau suluh artinya kan menyintari, menyintari ya itu mah. Artinya mencari penerangan. Penerangan. Penerangan, Suluh tuh menerangi pang dari anunya. Jadi bilanya basuluh, kalaunya bila kita lo meartikan basuluh itu tuh obor. Obor tuh suluh, tapi sebujurnya kan ngaran suluh nih menerangi, penerangan suluh itu. Jadi ya, makanya ada dahulu tuh bimbingan penyuluhan Islam ya. Jadi itu tuh artinya tuh menyuluh tuh artinya menerangi. Nah, itu tuh. Penerangan, penerangan kayak Makanya jar urang ada hantu suluh jar urang nah, tarang. Hantu nang tarang berarti. Hantu nang tarang berarti lah. Nah, iya iya iya. Artinya nah habis itu kan prosesnya biasanya Lain pada sulah tadi. Tapi sulah itu tarang jua. Tarang jua. Aku bukakan ke sulah ku. Jangan. Oh, iya. Kenapa kan? Berapa kali yang basulah? Tersinggung kawan kita. Nah, itulah. Aku cari-cari kena pembahasan tentang ikam lah. Nah, bujurnya mau nyambat ini orang lebih aja coba. Tapi lah tadi lah tentang anu tadi lah basuluh biasanya pamulaan tuh ya kalau. Iya. Nah, habis itu pulang lalu lah anu apa urang tuh lah pulang. Bila sudah basuluh sudah mantap sudah pilihannya. Hati ini kalau berarti sudah cocok, lalulah mulang badatang. Nah, itu nang membawai nang tatuha biasanya. Nah. Siapa tatuha nang di keluarga nih kan. Nah, nang bisa bapandir lah ibaratnya. Nah, bujur. Nah, munnya badatang di wadah kami ini biasanya kada tahu pang lah di tempat buhan pian kaya apa. Biasanya tuh misalnya ulun nih nang badatang nih. Iya. Ulun harus umpat jua. Nya ada tempat yang memang lalakiannya kada umpat. Anu, tapi nya sudah tahu bahwa biniannya ngitu gitu nah. Nah, kaya ibaratnya tuh diwakilakan aja oleh keluarga. Iya. Nah, tapi di tempat ulun tuh lawan lakian-lakiannya biasanya. Sama wadah. Wadah pian kaytu jua lah. Nah, inggih. Biasanya apa wadah pian Bang Arif? Lalakian lawan lalakiannya jua. Cuma memang ada beberapa orang yang lalakiannya aja, ada abahnya aja biasanya datang. Nang mewakili gitu nah. Dan biasanya di situ biasanya hanyar bapandir kesepakatan ya kalau nah, tentang jujuran berapa. Apa bapak patalian kah? Patalian. Patalian. Amun mun wadah kami itu bahasanya baikatan. Nah, baikatan. Nah, bujur. Bila sudah nang apa setuju tuh ya kalau Setuju. Entah itu ikatannya pakai utas kah, cincin yang lah. Atau pakai duit. Pakai duit. Nah. Nah, amun wahini kan ibarat sertifikat tanah. Bisa jua. Bisa jua mun handak. Mun hakun. Amun hakun itu terserah aja pang ya kalau. 20 hektar aja misalnya sertifikat tanah. Kesepakatan ya lah, kesepakatan bersama kan. Jaka ibarat badatang tuh sama lah lawan batunangan wahini lah kira-kira. Batunangan lain, tuh beda lah, lain lagi. Kalau batunangan tuh kan khitbah kena pulang adanya bukahnya. Jadi imbah badatang hanyar batunangan. Berarti ibaratnya badatang nih ta'aruf lah bakal itu lain jua lah. Lain jua. Berarti ta'aruf tuh kaya basuluh lah. Lain jua lah. Lain jua itu tuh, lain anu jua kayaknya. Ta'aruf tuh menjelang kaya pengenalan kalau tuh. Pengenalan jua pang, cuma lebih ke anu pribadi masing-masing ya. Oh, iya, iya, iya. Jadi ini memang budaya yang berbeda sudah. Iya, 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 bujur. Cuma kalau yang ngaran tunangan tadi, munnya beberapa orang kan badatang dulu, badatang dulu ini baakuran aja antara dua keluarga bahwa sudah tahu sama tahu. Cuma belum baikat-ikat banar kaya itu. Misalnya sudah yang tunangan itu tuh. Belum baikat-ikat banar kaya apa? Belum dasar belum baikat itu. Ya, belum. Misalnya tadi kan, kan ada petalian dan lain sebagainya. Ada petalian tadi kan belum betunangan ngarannya tuh. Iya, iya, iya. Membahas petaliannya aja apa. Walaupun ada jua sudah yang bajujual, bajujurung cincin jua di situ lah. Iya, bujur. Apakah itu sama dengan tunangan atau kada, cuma itu kada wajib-wajib banar, yang jelas. Karena kan ada prosesi acaranya kena kan jua, betul lah, kaya nang limbah ngitu kan maantar jujuran nih. Nah, di situ baantaran tuh biasanya lagi ada jua nang selajur nikah di situ. Nah, selajur nikah. Ada jua nang bapasang cincin langsung di situ. Jadi di situ kena bapasangannya. Iya, nah. Betunangannya kan benar jar urang tuh. Iya, bujur. Biasanya wadah kami tuh begabung pang acara nikah lawan maantar jujuran. Jadi kalau misalnya nikahnya di KUA, bulik dari KUA, itu langsung baantar jujuran tuh. Nah, itu kalau di wadah ikam, karena ada beberapa, misalnya di wadah Saril misalnya atau di daerah Astambul situ tuh sebujurnya baantaran dulu hanyar banikahan. Banikahan lah. Beda hari malah. Beda hari lah, iya, iya, iya. Cuma orang supaya kada ngalih acaranya, ya nang di satu hari kan bisa. Iya. Nah, kenapa biasanya wadah kami itu habis nikah dulu baru baantaran lo? Karena sudah halal nih. Lalu kan biasanya orang yang biasanya ada mahambur baras kuning rajinnya kalau nang ada macam-macam, ada gulaan, ada duit di dalam nang di dalam apa tuh? Dalam suatu wadah lah ya kalau dalam wadah yang wadahnya itu. Nah, jadi kan biasanya manimba itu berdua bahigaan kalau itunya lakian binian tuh. Serah terima duit jujuran tadi lah. Nah, soalnya kan sudah menikah kalau nih apa sudah halal kalau. Jadi makanya wadah kami itu menikah dulu hanyar Bejujur baantaran lah. Nang bahambur-hambur duit tuh nah itu kan Bahambur duit ada. Bahambur duit. Bahantaran ini itu tuh kada masuk dalam prosesi wajib jua kalau nya bahantaran itu tuh kalau nya misalnya berbeda hari itu biasanya bubuhan bibinian aja baacara. Iya, bujur. Ada Bujur. Tulak dari tamu lalakian ini gin buhan bibiniannya aja. Biasa. Bujur, bujur, ya, bujur. Iya. Kada lalakiannya kada ada terlibat kita bila yang beda hari gitu. Iya, beda hari, yang sama hari gitu. Iya, iya, bujur. Bujur tuh sama kaya ulun semalam tuh kan nang maantarkan bubuhan bibinian jua acil-acilnya ada nang bawa pisang kalau tuh ada nang membawa Pasung. Ada nang membawa gulaan habang. Iya. Pasung tadi tuh apa tuh? Pisang nang bawa pasung lain lagi. Ya, ada nang membawa kantungan. Iya. Terus bawa bulik makanan. Wah, ini cangkir air Macam-macam mineralnya ini, kenapa lagi Bang lah kada cukup lagi dah. Kada cukup lagi sudah. Nah, pokoknya macam-macam tuh jadi nang diantar akan orang tuh ya lah. Biasanya kan nang apa saraba salambar kah jar urang tuh. Nang di awak bibiniannya nih. Atau jua mungkin ada nang baserah nang seisi kamar jar urang tuh. Banyak lagi tuh. Banyak lagi. Dan jua itu tuh ya termasuk jua duit jujuran tadi, nah, iya, serahakan dan sebagainya, karena di wadah kita sendiri kan duit jujuran itu memang gasan baacaraan di wadah biniannya. Nah, itu. Jadi beda-beda nih di setiap tempat, setiap kampung. Cuma biasanya kalau misalnya baantaran berbeda hari dengan benikahan, itu artinya memang secara adatnya bahwa duit jujuran dari lakian itu dipakai gasan baacaran di wadah biniannya. Iya, gitu tuh, iya, betul. Intinya tuh sama sambatannya, berbeda mungkin cara pelaksanaannya. Pelaksanaannya. Karena setiap daerah tuh kan beda-beda nih ya kalau lah. Iya. Nah, Bang Arif pang waktu semalam tuh kayak apa tuh jua prosesinya, apakah sama kah kayak Bang Ariel atau kayak apa? Sebujurnya harusnya memang beda hari, tetapi karena kami ngalih baacaraannya dan lain sebagainya, kalau ya karena kami jua dari dua budaya yang berbeda tuh, biniku dari Astambul, aku dari Rantau kayak itu. Jadi memang agak berbeda jua. Kalaunya biasanya buhan kami di Rantau itu nikah dulu hanyar bejujuran. Hanyar beantaran. Kalau di Astambul kan beantaran dulu hanyar benikahan. Jadi akhirnya daripada ngalih-ngalih kami gabungkan aja dalam satu hari yang sama, tetapi bahantaran dulu hanyar benikahan. Oh, iya. Tapi di hari yang sama kayak itu. Iya, iya, di tempat yang kada jauh gitu aja. Di tempat yang sama, Bang, tapi aku diungsikan dulu di rumah tetangga. Ah, gitu kayak itu. Maksudnya, ya. Diungsikan di rumah tetangga. Jadi win-win solutionnya karena kada kawa nih dari kami ini mendatangi dua hari, dua kali gitu. Sedangkan acara di daerah Astambul ini harus dua kali gitu. Nah, jadi kayak apa caranya akhirnya ya diakali tadi jadi satu hari yang sama, tetapi dari prosesi yang berbeda-beda gitu. Jadi mempelai lakiannya di anu kan ke rumah tetangga yang parak di situ ya kalau. Nah, di tetangga yang parak. Habis itu ya kalau habis bedatang sudah deal nih, sudah apa, baantaran. Baantaran, menikah sudah ya kalau, hanyar bapengantinan ya kalau. Nah, anu, benikah. Baakad dulu. Baakad. Habis baakad benikah, habis mantar jua baakad nih ya kalau. Baakad tuh gin ada anunya baakad lawan baakal jua. Karena syarat baakal. Ini syarat kawin terus baakal jua. Iya, bujur jua. Ada baakal, ada syaratnya lah. Iya. Jadi baakad atau nikah ya kalau. Iya, iya, iya. Nah, ada nang nikah di rumah, ada nikah di KUA tadi. Dan itu tuh ada jua tuh berbagai macam apa budayanya dan lain sebagainya. Kada boleh jar kalaunya di wadah aku di daerah Rantau tuh kada boleh kita manjajak pahalatan rumah. Rumah. Waton kah? Waton. Waton, nah itu ngarannya. Waton, wadah kami waton. Nah, itu tuh jar kalau pina ada yang mandaki sesuatu di situ dan kita kada hafal lagi jar. Nah, ada nang membungkam nih lah. Ada nang limbah nang membungkam. Pas maakad nih lah. Ya bujur itu wadah kami ya juga itu juga. Ya kada anu jadinya bisa ada yang membungkam jar. Atau sandal pengantin kan disembunyiakannya modelnya gitu lah. Nah, kayak itu. Jadi pulang ada pulang lo, cuma pulang misalnya inya kan ada dalam tiga kali anu kalau tiga kali baakad biasanya kita tah. Bila dalam akad pertama fasih lancar, wah nih sudah kehandakan kawin jarang. Jadi kayak disambati jua pulang kita bila belum sekali jadi. Tapi sebenarnya itu tuh daripada aja pang majaki pengantin lah ya. Bujur lo majaki pengantin, tetapi ada kan ini tergantung penghulunya lah. Bilanya penghulunya orang situ, biar nih bagus sudah. Kan belum ja, sekali lagi aja. Daripada aja nih lah. Ih, aku ja aku gair kalau pina nang kedua kalinya. Kan sebagus kan sebagus yang pertama lagi lah. Yang pertama, tapi kan aku beberapa kali mah anu di situ, yang pertama nih bagus aja nah. Sekali lagi jarang. Jadi ya, itu daripada anu aja, Bang. Sebenarnya kita kada sudah kita terima jar nikahnya. Nah, itu sudah dah sebenarnya. Ya, dan biasanya kalau apa namanya kujatannya tuh jelas harus bersambung harus lawan senang selamat nah jelas lawan nang kata-kata si penghulu tadi. Iya, iya. Nah, gitu tuh. Itu anunya tadi lahan apa-apa lagi yang detail-detail tapi ya mungkin kita banyak lagi yang dibahas tapi alangkah baiknya kita jeda dulu ya, kita ingatakan dulu apa-apa lagi ya. Jadi kita jeda dulu ya. Ini yang paling penting ya. Ini mereka pander terus kada jadi jeda jadi. Suara Budaya Banjar. Masih bersama Madihin Mania di acara Mabar Madihin Bahabar. Nggih. Tabuntal sudah. Tabuntalan sudah, nggih. Iya, itu kan tertawa. Iya, iya, iya. Iya, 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 iya. Nang ngaran anu tadi pang, lah membahas kawin lalu gugup Arif nih. Gara-gara akad tadi nah. Ini rupanya aku akad kada dibungkam, pas di sini dibungkam. Ada nang membungkam nih. Tajajak watun gitu. Tajajak watun. Tajajak watun. Tajajak watun studio Arif nih jadi dibungkam nih. Maka akadnya konser nih. Wow. Itu payung teduh. Lagi. Itu payung teduh. Payung teduh itu. Payung teduh. Payung teduh. Nah, jadilah tadi lah nang habis benikahan nih lah. Eh, habis benikahan, habis Baakad tadi. Baakad tadi lah. Bas bakat tadi. Biasanya itu ya kalo ada nang langsung apa, ada nang langsung serumah ya kalo. Ada nang kada. Eh, tapi sebelum itu nih aku hanyar keingatan jua. Napa tuh? Anu, jujuran ini supaya mengklarifikasi gasan orang-orang. Inggih. Jujuran ini beda lawan mahar. Bujur. Karena dalam akad tuh ada mahar lo. Mahar ini biasanya halus-halus saja. Jujuran itu ganal itu. Kada mesti jua pang mahar tuh halus, tergantung kesepakatan. Iih, tergantung kesepakatan. Tapi intinya jujuran lawan mahar ini berbeda ya kalo. Berbeda. Karena orang-orang banyak, apalagi di luar daerah Kalimantan Selatan itu menganggap bahwa mahar di anu, mahar di Kalimantan Selatan ini ja ganal-ganal aja. Padahal maharnya halus-halus aja, jujurannya nang ganal. Paling lah udah ulun tuh paling gancang tuh 100 ribu tuh mahar tuh. Bilanya nang umum pada biasanya lah. Tapi kan mahar tuh kan kita tergantung kesepakatan. Tergantung kesepakatan. Iya. Ada jua mahar tuh nang mengganjil-ganjil ya kalo. Iya, bujur. Dan itu mengalihakan pengantin menyambat. Ih, apa ya, 990, 99, ngapa-ngapa kalah. Iya. Nah, karena jurang lo nang ngaran kita di agama Islam, Allah tuh suka jurang bilangan ganjil, ya kalo. Ganjil. Nah, itu. Jadi akad tuh ganjil lah. Ganjil dan jua kada akad, mahar. Eh, mahar tuh, mahar tuh kan diakadakan. Iya, bujur. Diakadakan lah. Bisa akad gitu lah. Iya, iya, bujur, bujur, bujur. Saya terima nikahnya dengan mahar segini, segini, gini. Iya, iya. Tapi kada mesti bentuk duit ya kalo, bisa jua bentuk dengan emas 99 gram ya kalo. Oh iya, emas 99 gram nih. Iya, barang aja ya kalo 99 kilo ya kalo. Nah, artinya rajin dengan anu aja, dengan Asmaul Husna aja. Ada jua seperangkat alat sholat ya kalo. Oh, iya. Yang anu tuh pang kayak apa? Yang misalnya dengan surah Ar-Rahman. Juz Amma aja atau Ar-Rahman. Disambatkan di situ. Boleh jua kaytu. Boleh jua. Ya tadi tergantung kesepakatan kedua mempelai lah ya kalo, atau kesepakatan keluarga. Ada jua memadahakan bahwa misalnya mahar itu jar sesuai dengan nafkah kita, nafkah yang disanggupi suami menafkahi bininya itu jar. Oh. Jadi beberapa hitungannya kayak apa kayak itu. Ya memang ada ulun pernah mendengar budaya kayak itu, misalnya kita jar lo mamahari bini nih dengan 100 ribu, berarti 100 ribu jua sehari jar lo. Sehari, iya, gitu. Iya, amunnya duit, misalnya pang jua surah Ar-Rahman ya kalo. Ar-Rahman. Ar-Rahman aja lo. Bagus lagi. Tenang hati tiap hari. Tenang hati damai kan. Syukur terus tiap hari. Berawal dari mahar timbul mahir. Mahir membaca. Iya, bujur. Artinya kan itu sebuah apalah jurang, sebuah tradisi yang memang tadi itu tergantung apalah kepercayaan masing-masing ya kalo. Misalnya seperangkat alat sholat, masalah kita seperangkat alat sholat kita tiap hari tiap hari ya kalo. Nah, jadi tadi tergantung kesepakatan dan tergantung budaya masing-masing ya kalo. Nah, kemudian Nah, kemudian tuh pulang biasanya nih habis nang sudah menikah nih. Akad tadi lah. Sudah habis akad, habis menikah sudah akad nih. Malam nih lo. Nah, di wadah bebuhan pian tuh lakian bininya sudah serumah kah atau bepisah kah? Mun di wadah ulun biasanya tuh kada boleh serumah dahulu. Ya bulik ke rumah masing-masing atau misalnya rumahnya jauh lo, yang lalakian nih di wadah siapa kaytu nah, yang binian nih di rumahnya kaytu nah. Tahu di wadah buhan pian kayak Ya apa? Kalau wadah ulun di sekitar Sungai Tabuk atau Lok Baintan itu sama aja jua. Apa namanya, sebelum hari H resepsi, sudah nikah nih lah, misalnya beberapa hari sebelum hari H nih lah, ibaratnya tuh kada boleh sekamar dulu supaya aura pengantinnya tuh masih terpancar ka jurang. Iya, gitu. Nah, bujur. Itu jar urang. Kada tahu kalau wadah Arif nih. Kalau wadah aku dan Sebelum nikah jadi sudah di Sebelum nikah sudah di kamar. Wow. Jadi bongkar di sini. Ada tuh gaya. Iya, iya, iya. Jadi kalaunya terutama di daerah kampungku Mandurian dan sekitarnya, daerah Rantau ataupun di daerah Simpang Ampat Pengaron ya lah. Oke. Jadi aku tuh dua kampung tuh, di sana ternyata imbah nikah itu diperbolehkan untuk satu rumah. Jadi kebiasaannya pulang ketika sudah nikah, misalnya nikahnya di rumah perempuannya, di rumah biniannya, bulik itu bibiniannya umpat lalakiannya Oh, ke itu. Rumah mintuha. Oh, iya. Kayak itu kebiasaannya. Nah, itu. Nah, lanjut. Nah, karena di wadah aku nih ternyata berbeda budaya dan itu kada dipandirakan di waktu hari H, kada dipandirakan sebelum hari H, dan pas hari H kami kebingungan. Iya. Bingung nih, dari pihak keluargaku harusnya bibinian nih dibawa ke rumah Lalakiannya, ya. Lalakiannya. Tapi dari pihak bibinian ini pulang, oh kada boleh lagi bubuhannya nih dalam satu anu kaytu, dan kami kada tahu apa-apa. Jadi bingung, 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 bingung. Akhirnya aku bulik saurangan. Iya, iya. Di rumah bulik saurangan kam. Maras banar aku tadi bulik dari sana. Bini kada dapat. Berarti kayak ini, berarti tadi lah acara yang jar pian tadi sebelum resepsi lah. Sebelum resepsi. Oh, iya, akad tadi. Biasa. Imbah akad. Jadi kalau jadi lo nang bingungnya nih kayak ini pulang, kalau inya kebiasaannya di wadah binian, di wadah biniku kaytu tuh, bahwa lalakian lawan bibinian ini nih kan nikahnya entah di KUA atau di rumah penghulu atau di tempat lain kaytu, lain di rumah binian. Jadi ketika keluar dari rumah itu tuh yang biniannya bulik ke rumah biniannya, lalakiannya bulik ke rumah lalakiannya. Iya. Ada ini kan aku nih bernikahan di rumah bibiniannya langsung. Jadi ketika rumah biniannya, bibiniannya kada bulik ke mana-mana lah. Iya. Aku nang bulik nih, sedangkan aku saurangan bingung di sini, dadah-dadahan. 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 Iya, iya, iya. Bingung kami handak kaya apa. Jadi akhirnya aku bulik saurangan, bah bulik sampai lah ke rumah nih. Ke rumah sampai, jadi jar julakku, julakku di Tanjung lah, julakku, julak Tanjung datang ke rumahku kaytu. Jadi, mana bini ikam, Rip, jar. Banyak orang tetakun, mana bini ikam? Kadada, jaku, masih ada, masih di rumah aja, bingung orang di kampung. Oh, nah itu adalah sebuah apalah budaya yang berbeda nih ya kalau Bahkan satu anu, satu suku Banjar tuh. Satu suku Banjar. Iya, bujur, bujur. Adat, tapi kan adatnya berbeda nih. Adatnya berbeda. Dan itu tuh sebaiknya ialah karena aku semalam kada tahu bahwa kaya itu, itu tuh harusnya dipandirakan dulu. Iya, bujur, dibicarakan, bujur, bujur. Tapi soalnya tuh karena kada tahu, sama-sama kada tahu ya. Kada tahu sama sekali. Kada terpikirkan mang, lebih kada terpikirkan. Nah, gara-gara kami bahantaran lawan anu tadi aja memikirakan, imbahnya kami kada ingat lagi memikirakan. Iya, bujur. Nah, biasanya nang kaya jar pian tadi, Bang, itu ada, memang adanya di wadah kami, tapi itu pas sesudah resepsi, urang tuh wadah kami tuh anu bearak lah, anu apalah ibaratnya beantaran. Beantaran emang bahasanya wadah kami. Maantar bibiniannya. Jadi lo, jadi misalnya sambatannya baanjur atar, Bang. Iya, anjur atar. Nah, tapi wadah kami kada pakai kalimat anjur tuh. Antara baantaran aja. Baantaran aja. Oh, iya. Jadi karena kami tuh kada menggunakan kalimat anjur tuh kadada. Anjir aja lah. Anjir aja. Anjir. Karena kami memang berada di Anjir. Iya, desa Anjir. Iya, kada kata-kata kasar ya. Iya, kada. Anjir. Jadi biasanya ini bahari pang lah. Jadi biniannya dulu saurangan berdiam di pelaminan. Kena datang lalakiannya. Datang lalakian, lakiannya datang, tak datang, datang lakiannya. Di bakawinan lah. Bakawinan, disalawati dulu ya kalau lakiannya datang. Tak datang foto-foto, foto-foto ya kalau. Nah, kena hanyar pulang anu baantaran pulang dari bebinian lawan lakian. Baantaran ini pulang daripada ulun misalnya ulun kawin ya kalau lah. Ulun ini baantaran pulang, baantaran juga pulang wadah. Padahal maantar ulun ke tempat bebiniannya. Sama yang ulun alami jua. Tapi kan sebelum ke resepsi nih lah, ada beberapa prosesi dulu. Iya. Selamatan. Misalnya kan hari Jumat nikah nih, akad nih di penghulu nih atau di rumah lah. Nah, Sabtunya itu orang mandi-mandi. Nah, ada mandi-mandi. Iya, bujur, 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 bujur. Kali limbah mandi-mandi, malam minggunya tuh ada nang batimung. Bujur, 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 bujur. Limbah itu hari minggunya hanyar resepsi. Oh, iya. Tapi ada wahini ada jua kan langsung nih di gedung kawinnya nih ya lah. Jadi jam 7 akad, jam 9 resepsi langsung, anu apa acaranya langsung. Iya, iya, iya. Biasanya itu tuh betimungnya sebelum akad tuh, Rela. Sebelum akad. Artinya sebelum kita nikah tuh awak harum ya kalau sihat. Nah, bujur. Nah, imbah tuh hanyar nang hari Minggu tadi tuh. Hanyar nang ulun sorangan dulu kan lo di wadah ulun maambili bini ulun nih. Nah, bafoto-foto-foto. Lalu pulang bulik pulang ke rumah lakiannya. Iya. Nah, di rumah lakiannya ini pulang ada pulang ke wadah ulun tuh adatnya siapa nang duduk badahulu dan meminum banyu. Nah, nang itu jar nang cagar memimpin rumah tangga nih. Oh. Nah, nang itu. Jadi ulun kada tahu ngapa-ngapa, bingung kada tahu ngapa-ngapa jua lah. Sakali itu dulu mintuha minum lah. Ada bedadak-dadakan jua tuh. Langsung laju minum, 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 minum jar lah. Nah, baduduk minum, mana saat minum banyu kabukan. Kada, kada, kada. Sakalinya nang, ya kan tadi siapa nang badahulu minum itu memimpin rumah tangga, nang maatur rumah tangga, sakali itu takino mintuha lah. Harau mintuha nang menyetir rumah tangga. Haus banar ya lah. Nah, biasanya ada beberapa adat jua nang kaitu ya kalau Iya, iya, iya. Limbah wadah. Aku maingat-ingatakan cucuk ai biniku tuh pina gerah tarus, rupanya banyak banget, banyak banget minum. Cucuk ai dahulu pas pengantinan tuh kan biniku nang gerah tarus nang minum-minum, wah ini nih aku nang gerah. Banyak Inya nang memimpin rumah tangga lah. Iya, iya, memimpin. Iya, itulah jadi nang. Nah, tadi kan wadah pian. Terusakan jadi limbah itu, apa namanya, di wadah lakiannya kan beganti baju biasanya nih. Oh, iya. Dari baju Banjar, biasanya kalau nya wadah ulun dulu tuh Bejas. Bejas, jas hitam putih tuh nah. Iya. Biniannya pakai nang baju gaun putih tuh kah? Iya. Nah, mbah baganti itu bulik pulang wadah biniannya. Lalu sampai wadah biniannya itu befoto-foto-foto, selajur wadah biniannya. Menggantiakan orang macul sarubung. Habisan acara bemalam wadah biniannya di malam pertama gitu nah. Nah, kita tuh malamnya hanya baarak-arak. Bailang wadah dangsanak, wadah julak. Bujur, bujur. Oh, itu bar. Nah, kalau di wadah Padel tadi pang di hari yang sama lah. Sama, sama. Maksudnya apa nih? Yang maantar, maanjir atar tadi. Sama kayak Bang Sahril tadi jua, sama persis yang kayak itu, di persis apa yang kayak batimung, bamandi-mandi itu sama prosesnya kayak Bang Sahril. Tapi ulun ada Bang ai suah meisi acara memadihin. Ternyata setelah habis kita tadi lo habis tuntung beacaraan sudah ini paling mama mencari sarubung. Iya. Ada di tempat, di suatu tempat itu daerah Batola kalau kada salah jua. Nah, itu tuh buhannya sebelum, sesudah habis beacaraan, sebelum macul sarubung tuh baca Yasin. Oh, jadi baca Yasin apa, batumbang kah? Batumbang lah bahasanya itu lah. Batumbang biasanya. Nah, jadinya baca Yasin, baca doa selamat pulang. Iya. Nah. Di wadah aku kayak itu jua. Oke, itu jua. Tapi baca Yasin ini dalam tanda kutip kada kewajiban, tapi supaya orang takumpulan. Oh, jua, iya, iya, iya. Jadi daripada bepandir-pandir apa-apa lah, bila ada orang pina alim kalau inya daripada bedom dan lain sebagainya, pas kayak mencari akan mengumpulkan orang nih, baca Yasin dulu. Iya, jadi takumpulan orang hanyar dibari makan nih, hanyar bapacul sarubung. Bapacul sarubung. Itu wadah kami. Nah, mun wadah kami itu rasa-rasa ulun pang lah. Mungkin bisa aja kalau ulun kada tahu lah. Rasa kadada pang nang kayak itu. Cuman biasanya memang kayak sebelum lalakian nih baantar wadah bebinian nih lo. Itu tuh biasanya kami baca doa selamat dahulu. Baca doa selamat. Selamat atau subuhnya kah baca doa selamat atau, nah, subuhnya itu bisa jua baca doa haul rajin. Doa haul gasan nang kuitan nang lalakiannya kah. Nah, nang kayak itu kalau lakiannya, kalau biniannya bisa aja betamat. Oh, betamat ya. Betamat kami sebelum Sebelum banikahan. Sebelum banikahan sungsung lah. Sebelum banikahan. Kada sebelum banikahan pang wadah kami. Kami sudah menikah jua. Oh, sudah menikah terus betamat. Sebelum perkawinan. Sebelum bakarasminan ya orang. Bakarasminan ya. Ah, macam-macam aja tuh lah untuk betamat tuh yang lah. Anu, dan yang maantarnya tadi di hari yang sama bernikahan atau di esok hari atau esok harinya? Nang baantar kayak Sahri tadi kah? Hah? Pas resepsi tuh. Oh, pas resepsi lo, berarti baacaraan jua di wadah lalakiannya lah. Ah, biasanya tuh ada nang baacaraan, ada jua baca doa selamat aja. Tapi di hari yang sama kalau di Sahril nih di beda hari kalau Ril. Nah, hari yang sama. Oh, hari yang sama. Hari yang sama. Jadi kan pagi itu kan di wadah lakiannya dulu. Jadi sekitar jam 9-an mungkin lah maambil bibiniannya. Oh. Sekitar jam 10 bulik pulang wadah lakiannya. Nah, jam 11 kira bulik pulang wadah biniannya. Jam 11 atau jam 12 bulik pulang wadah biniannya. Nah, sampai gitu. Tuntung. Oh, iya, Sampai tuntung ya bapacul sarubung tadi. Nah, oh, pacul sarubung. Iya, iya, iya. Tapi lah dasar membahas kawin. Kalau di, iya, kalau nya di wadah ulun kan misalnya di wadah biniannya, kalau hari itu di wadah biniannya full. Maantarnya tuh kayaknya hari esoknya atau hari esoknya lagi atau hari esoknya lagi atau ada bulikan lagi. Nah, makanya pulang habis nang anu tadi pulang biasanya iya nang laki nang habis sudah semalaman wadah bini ya, bulik kayak maambil pakakas-pakakas orang ya kalau Rel. Kalau itu ada ulun nyambatnya apa, ulun nyambat apa ya? Bahasanya itulah? Mambuliki nasi dingin kah jar. Mambuliki nasi dingin. Makanya dingin. Kecil makan nasi dingin kah jar ulun gitu, udah gitu kada istilahnya mana ya nah gitu ya. Artinya supaya bulik dahulu. Hanya sehari udah. Dan itu tuh subuh-subuh lo. Subuh-subuh. Kada mesti subuh jua pang sebenarnya. Kada aku subuh. Mun wadah kami kada mesti pang. Dan itu tuh harus ada pulang yang harus digawi. Kenapa jadi aku kada ingat? Karena aku kada melakukan itu karena jauh banar rumahku. Masa nasi dingin. Aja kan cagar lo bulik handak maambil nasi dingin jadi nasi bersih. Ngapa? Ngapa lah ke Kaltim sana bulik? Bulik jauh banar. Mana parut lapar. Makanya subuh tuh kan sebelum makan anu dulu, sebelum makan tuh nah itu dulu nang dimakan gitu. Nah, jadi pas malam tuh bulik nasi dingin tuh lo, diambili besabura sampai ke rumah, apa namanya, makannya tuh hintalu lawan nasi putih, hintalu itik teh. Hintalu. Lawan hintalu itik bejarang. Itu kada apa-apa tuh nasi putih. Kada apa ya nasi putih lawan hintalu itik bejarang deh. Itu aja adatnya dulu jar. Anu tahu lah pian kenapa anu tuh apa jurang tuh filosofinya. Kada sempat nakoni pang. Kalau misalnya seraba hambar nih ya Allah, kan harus makan hambar dulu supaya tahu hambarnya. Ya bisa jadi kan supaya ada tahu dirasa kada nang anu gitu. Atau jua supaya anu nih persiapan nih bini ikam kada terlalu bisa bemasak nih, jadi ikam harus siap dulu mah anu nih nah. Iya. Kalau bini belum bisa bemasak lagi. Itu pang mungkin lah tersiratnya gitu lah. Iya, tersiratnya. Iya. Mungkin apa, mungkin filosofi-filosofi orang bahari ini ada tuh pasti ya Allah. Intinya setiap setiap daerah walaupun sama sukunya lah, beda-beda jua anunya, adat istiadatnya ya kalo. Dan itu tuh memusangi jua bilanya berbeda kebudayaan kan. Iya. Dan hebatnya orang Banjar nih lah, adat istiadat ini pasti dibungkus dengan filosofi. Filosofi dan keagamaan. Iya. Nah, ya kalo. Tapi rami banar pang masalah kawin ini lah. Banyak lagi. Rami banyak. Tuntung lagi. Belum tuntung, lagi. Tapi waktu handak tuntung. Iya. Nah, kita dua tiga episode ya. Besok membahas ini kayak pulang. Sampai kam kawin lah. Ya, sampai kam kawin ya. Jadi kayak apa pulang, habis kawin pulang aku berbahas tentang anu pulang, pengalaman aku kawin pulang. Nah, ya. Itu dah. Padil aja judulnya sebenarnya. Iya, iya. Ayo kita bagamat ya kalo balarut. Iya. Bismillah. Allah lanjutakan, sungguh luar biasa adat budaya lah Banjar nang harus dijaga. Adat budaya Banjar memang istimewa. Adat budaya Banjar pasti kada jauh itu lawan agama. Karena orang Banjar baperinsip berpegang teguh itu lawan agama. Adat urang Banjar mimang istimewa, walaupun sama lah suku, sama-sama lah urang Banjar, tapi adat mungkin sadikit berbeda karena satiap daerah adat-adat pasti beda. Mungkin Kanda Arif atau Kanda Aril yang melanjutkan pengalaman dan cerita. Cerita. Awan jalan-jalan kita ka Marabahan, ka Marabahan jangan kada ingat makan. Sabalum kawin adat budaya dilaksanakan, jua imbah kawin masih panjang kahidupan. Kahidupan jadi dasar bujur nang handak Arif bapantunan. Nang ngaran budaya itu kita jaga tentu sabarataan. Nang terpenting rumah tangga rukun barataan. Jua saluruh pandangar di mana haja kabaradaan. Kami nang tarakhir manutup bamadihinan. Mudah-mudahan pamandiran kami kawa diambil hikmah barataan. Walaupun pambawaan banyak bercanda, banyak nang bagayaan. Mudahan bubuhan pian tetap sihat barataan. Amin. Sampai bertemu di Kamis nang akan datang. Ampar-ampar pisang, pisangku balum masak, masak sabigi dihurung bari-bari. Sampai di sini madihin kami bamandak. Kalau banyak salah hilaf, mudahan maaf dibari. Ilahi. Awan basatu langsung batahan. Demikian Pandiran Baisukan Pro 4 RRI Banjarmasin. Pro 4, Suara Budaya Banjar.